una wait o. For like 2 weeks now, Solo never come meeting. Hope all is well. Me, I even give am 17 missed call. He no gree pick. Me sef send am two messages, he no reply them. Na wow. Hope all is well. Na wetin we go go check now. Let's see if all is well with him. So let's go and check and see. Make we dey go now. Because you no fit say how person go send person two messages. He no reply. Miss call, he no return. Like you, you go get am. Family wahala le. Family wahala. Marry, you don't marry, there is no escape. Solo, shey we get meeting say none of us go chop our wife food again? All the effort wey we dey make to come in terms and agreement, na ordinary owo dem take convince you. Wow. Ah, this woman really wash everything. Eh? I say una get out. Hey, you know you told me. Solo don Hey, these people are bad company. No be lie. Ha! The best. Una dey jealous me because my marriage just dey sweet now. Una dem wan make I dey suffer wetin dem dey suffer. But God forbid. Una dey get out. Hey! Baba strong o. Wait, wait, una dey go now? Una dey go. Where we dey go? Una comot here before the count of three. Wait. Solo, make we comot for your house. Yeah, wait, I dey come. Una say make I serious. Wait, leave them. Wait for me, I'm coming. This woman no wash men o. Solo don go solo. Dem go chop am like owo. No, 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 no. Make we comot for your house. This one our president. See una book. I no be president again. Take it, collect off my hand. I no dey this meeting again. I no dey this association again. Na a matter of leadership wey be this cap. Yeah, so I no need that again. Take it back. Yeah. Now get out. Make una comot for here. Una dey go, una dey go, una dey go now. Solo, you will hear from our lawyer. Jesus! Jesus! So, Solo! Jesus! Clothes wey I say make you wash, you no wash. Go see kitchen full for dirty plate, you never wash them. Oh, I'm hungry. I'm hungry. You go dey chop my food, Solo. Solo, before I open my eye, disappear from this place. Sorry, oh, sorry. I say move. May God not allow them, make them kill you. Hey, Jesus Christ of Nazareth. And tear gas, huh? They tear gas, eh? He fell, he fainted, he passed out.